Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, halo sedulur semuanya. Pada kesempatan kali ini akan saya sampaikan tentang titik refleksi untuk pemijatan penyakit batuk. Ya, pemijatan titik refleksi untuk penyakit batuk ini bisa dilakukan sehari 2 atau 3 kali. Dan untuk satu titik cukup dilakukan 1-3 menit saja. Ya, bisa diperhatikan di sini. Untuk yang pertama, titik refleksi di bagian kaki, yaitu di sekitar ibu jari kaki sebelah kiri dan kaki kiri sebelah atas. Kita perhatikan di sini juga bagian sekitar mata kaki bagian luar. Untuk yang selanjutnya, titik refleksi yang nomor 2 ini di bagian telapak kaki. Ada cukup banyak, kita lihat, kita perhatikan ya. Ini titik-titik di bagian telapak kaki. Kita lanjutkan untuk titik yang nomor 3, yaitu di bagian kaki sebelah kiri. Ya, di situ lihat, perhatikan. Untuk yang selanjutnya, untuk titik yang nomor 4, kita lihat di bagian telapak tangan sebelah kanan, di bawah ibu jari dan bagian tengah telapak tangan. Ya, kita lanjutkan. Ada 2 titik ini di bagian atas tangan sebelah kiri atau tangan sebelah kanan. Ya, kita dekatkan biar lebih jelas titik-titik mana saja yang perlu dipijat, direfleksi untuk ada yang sakit batuk. Ya, terapi pijat refleksi ini bisa dilakukan sendiri di rumah sambil duduk-duduk, sambil nyantai ketika Anda waktu luang untuk menyembuhkan penyakit batuk. Ya, dan semoga yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat. Terima kasih. Sampai jumpa di terapi selanjutnya.